Tamacahut neɣ tamɛayt n Lunǧa yelli-s n Tteryel akked mmi-s n sselṭan. Cahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden d at zik, asmi akken medden ufan-as ixef-is i ddunit, qqaren-d illa yiwen ugellid neɣ sselṭan, d aqerruy ɣef yiwet n tmurt iḥkem-itt s leɛdel, seg usamar ɣer umalu, seg ugala ɣer ugafa. Agellid-a meskin ur d-isɛi ara dderya, ur d-isɛi ara aqcic lammi d taggara leɛmer-is, lammi d ayen aɛrur-is yekna, tizmert-is truḥ tefna. Dɣa asmi t-id-isɛa, lferḥ i yefreḥ ur t-id-iweṣṣef ara wawal. Ɛziz fell-as am terwiḥt-is d mummu n tiṭ-is. Fell-as i ileddi i iqemmec tiṭ-is. Xerṣum yettḥadar-it, yesseḥbibir fell-as lemmi d ayen bezzaf. Imi d win kan i yesɛa ad iwerret tagelda-ines, yugad fell-as tiṭ neɣ aṭṭan neɣ ad t-tawi lmut. Deg wasmi d-ilul yeffer fell-as berra ur t-issufuɣ ara. Yettwarebba-d akken ur iẓri ddunit, ur iwala amek ttidiren imdanen. Ittɣil meskin deg iɣulad-nni neɣ deg leṣwar n ṣṣraya-nsen i tqerreɛ ddunit. Ma yella deg wayen nnaṭnin, učči-ines, llebsa-ines, iṭes-is, fiḥel ma nenna-d deg lxir ameqqran deg wacu i yettidir. Iɛella-s baba-s iqeddacen tiqeddacin ad qedcen fell-as f ddemma. Ayen f acu indeh, ad iqmec tiṭ-is ad tt-id-ildi ad d-yers deg ufus-is. Dɣa deg tiget n lɛezz i t-issaɛezz baba-s, iweṣṣi iqeddacen-nni ad s-ttaken ala aɣrum bla iqbac d uɣrum bla iɣes, i wakken iqebcan-nni neɣ iqecran-nni d iɣsan-nni ur t-ttḍurrun ara. Itett anagar tilegɣanin tibninanin, acḥal zzyat isafaren d zzyat n lfakya i s-d-ittrusen. Akken, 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 aqcic yebda yeǧǧuǧǧug yettimɣur, deg leɛmer-is yeẓra berra neɣ ddunit amek tga. Dɣa asmi d-isɛa ugellid mmi-s ayini, deg wass-nni daɣen i teǧǧa yiwet n taymart deg tagmarin-is mmi-s. Ula d aɛudiw ay amecṭuḥ i d-ilulen akka, ffren-t daɣen ur t-ssufɣen ara berra am mmi-s. Tturebban-d akken zdaxel n ṣṣraya ur ten-ssufɣen ara berra i snin. Ihi baba-s ifka-yas aɛudiw-nni amecṭuḥ i mmi-s, itturar yid-s, issedhaw-it, isserkab-it baba-s fell-as, itezzi-d seg-s i ufray akked wayen illan zdaxel iɣerban n ṣṣraya. Ihi akken akken ttɛeddayen iseggasen, alammi d yiwen wass, qqimen akka kra yergazen deg tejmaɛt ttmeslayen, ttemxaṭaren. Ikker issawel-d yiwen deg-sen, inna-as: "Ayya, win issawḍen issufeɣ-d mmi-s n sselṭan ɣer berra ad t-nẓer, ad s-d-nefk arraz neɣ ad t-nessiweḍ ɣer wayen i d-issuter." Teffeɣ tmeslayt tekka-d akk ddunit, ulac win nebɣa ad yawi arraz. Lameɛna menhu-t wa izemren ad d-issufeɣ mmi-s n sselṭan ɣer berra? Ulac. Lammi tesla yiwet n temɣart d settut m lebhut ixlan 100 tamurt, tenna-as: "Ihi d nekk i d aɣ-tta." Truja lammi d aseggas i yeffeɣ sselṭan deg uxxam-is ulac-it, tekcem. Mi tewweḍ ɣer daxel, tessuter deg lxalat-nni n ṣṣraya, tenna-yas: "Ay tesseknemt mmi-s n sselṭan ad t-ẓreɣ." Tidak ugint, ggumant, nnant-as: "Mmi-s ugellid yiwen ur t-iẓẓar, siwa at wexxam-is." Settut imir tekker tettru, tenna-yasent: "Wah a yessi, aql-ikent tettwalimt deg-i d tamɣart d takeckact, kra ur yi-d-iggri. Ama ɣas i ferḥeɣ s mmi-s n sselṭan mi d-ilul, acḥal akka deg mi mennaɣ a wi t-id-iẓran ad ikeḥḥel i wallen-is s teẓri-s. Ttxil-went, ǧǧemt-iyi ad walint wallen-iw i lbaraka uqbel ad mmteɣ, ma ṭṭalent i wudem Rebbi, wah." Tidak imir tɣaḍ-ihent, ttɣilent d tidet d leḥmala i tḥemmel-it, tbudd-as lxir. Ǧǧant imir ad tẓer-it, ddant did-s almi d taxxamt-is. Twala-t kan tuzzel ɣur-s, tessuden-it. Tenna-yas: "A Rebbi ibarek, a Rebbi ibarek, ay ageldun-nneɣ aɛziz a mmi-s ugellid. Ur ttaggad a mmi, nekk d nanna-k, ɣer-iyi nanna." Aqcic-nni imir inna-yas: "Lɛeslama-m a nanna." Netta ladɣa ur issin kra meskin deg ddunit. Ul-is mazal-it akken yeṣfa, yeččur d nniya n temẓi. Settut-nni imir mi tṭall akka ula akka, tufa lxalat-nni dayen ffɣent, ǧǧant-id nettat akked mmi-s n sselṭan kan iman-nsen, taswiɛt kan teɣli-d lehwa mebla asigna, settut-nni teṭṭerḍeq s imeṭṭawen mebla ssebba. Aqcic-nni iqqim yewhem, isteqsa-tt, inna-yas: "Iwacu mi tettruḍ a nanna?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Ttruɣ fell-ak a mmi, tɣaḍeḍ-iyi nezzeh imi k-d-ifka Rebbi baba-k ur k-nḥemmel ur k-nebɣi. Deg wasmi tluleḍ iḥbes-ik deg uxxam ur k-iǧǧa ad teffɣeḍ ad teẓreḍ ddunit." Mmi-s n sselṭan irra-yas-d, inna-yas: "Ala a nanna, ur yi-d-qqar ara akka. Baba iḥemmel-iyi nezzeh, nezzeh. Kra yellan d zzey n lqecc lɛali lsiɣ-t, kra wayen bninen iwwi-yi-t-id ččiɣ-t. Iqqar-iyi-d kan beɛɛed f ṭṭaq muc ad k-iwet yiṭij, ittḥadar-iyi, ittagad fell-i." Testeqsa-t-id settut n temɣart-nni, tenna-yas: "Wah, d acu i k-d-ittak baba-k ad teččeḍ?" Irra-yas-d, inna-yas: "Qqim kan a nanna dayi, raju mi ara yi-d-awin ad ččeɣ ad twaliḍ s wallen-im." Anagar i iceqqer neɣ i iserfeq s ifassen-is, cwiṭ kan akka iqeddacen-nni snin-d iman-nsen wa deffir wa, yal yiwen d acu i d-iddem deg ifassen-is. Wa s uɣrum bla iqdec, wayeḍ s uksum bla iɣes, wayeḍ s tament d udɣes, wayeḍ s ṭṭebq n lfakya kul zzey. Inna-yas imir: "Muqel tura a nanna, ah." Settut-nni imir mi teẓra akk lxir-nni kan tettaḍsa. Tenna-yas: "D aya kan? Anaɣ nniɣ-ak baba-k iɣucc-ik. Amer baba-k iḥemmel-ik, tilaq ittak-ak-d aɣrum s yiqbec d uksum yesɛan iɣes." Irra-yas-d uqcic-nni, inna-yas: "D acu ara xedmeɣ s yiqbec akked yiɣes? Yak ur ttwaččayen ara." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ad k-iḥrez Rebbi a mmi, ifka-yak azembil n leɛqel. Asmi ara ten-tɛerḍeḍ ur ten-tregguḍ." Illa wi icban lbenna n yiɣes akked yeqbec weɣrum i tlewweḥ tmes. Ikker imir uqcic-nni inebbeh ɣef iqeddacen-is a s-d-awin ayen i d-tenna temɣart-nni. Widak ggumin a s-d-awin, ttḥellilen deg-s, nnan-as: "A mmi, baba-k iweṣṣa-yaɣ ɣef wučči-inek, iggumma-yaɣ ad k-d-nawi ayen isɛan iqbec neɣ iɣes." Iɛedda inna-yasen: "Ihi nekki daɣ atan ad nɣeɣ iman-iw. Ẓret imi s wani udem ara tqablem baba." Mi sen-d-inna akka-yi kan, iqeddacen-nni ugaden, uzzlen wwin-as-d ayen i sen-d-issuter. Wwin-as-d aksum isɛan iɣes d weɣrum isɛan iqbec. Ihi mi s-ten-d-wwin, iɛreḍ-ihen kan, ibda yettelleɣ icenfiren-is. Tin tenna-yas: "Ɣur-k ad tesbelɛeḍ iɣsan-nni, ah!" Inna-yas uqcic-nni: "Daɣ d acu ara sen-xedmeɣ ih?" Settut-nni tenna-yas: "Tesɛiḍ lḥeqq a mmi, ur k-d-sseknen ara. Ad k-d-ssekneɣ nekki." Tuɣ iqeddacen-nni sersen-d učči-nni kan, ffɣen. Inna-yas: "Nniɣ-ak a mmi, ad teddmeḍ tafḍiṭ-nni yesɛan iɣes, tewteḍ ɣer lemri n ṭṭaq-in, ad d-iffeɣ wadif-is ad teččeḍ. D win akk ay yebninen, d win akk ay d ṣṣeḥ." Netta ladɣa ṭṭaq n texxamt-is iɛella-s baba-s lemri f ddemma, win isejban zi-s ad d-iwali iman-is, ur d-ittak ara tawalit ɣer berra. Lxaṭer akka i d-nenna deg tazwara, iffer fell-as berra ur tt-ittwali ara. Aqcic-nni ixdem akken i s-tenna temɣart-nni. Iddem-d iɣes-nni, ikkat-it ɣer lemri n ṭṭaq-nni wakken ara d-ibri wadif-is. Ikkat, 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 lammi d-irẓa lemri-nni n ṭṭaq, yeɣli-d d iceqfan ɣer berra. Aqcic-nni imir yedhec, yexleɛ, ur s-iqqim ucemma. D tikkelt tamezwarut deg tudert-is i d-iẓra ddunit. Icerreɛ allen-is, ijeɛɛeq deg wayen i d-ittwali. Tizegzewt n lqaɛa-s, ttjur, iǧeǧǧigen, igṭaṭ ččewčiwen, medden teddun tteqqalen, arrac ttazzalen tturaren. Netta imir iṣemmek kan, iqqim deg umkan-is, ibra iɣsan-nni deg ifassen-is, iqqim yesmuqul, yettḥekkir, yewhem. Tɛedda imir settut-nni tenna-yas: "Twalaḍ tura mmi-s n sselṭan? Imi k-qqareɣ baba-k ur k-yeḥmil ara. Muqel i yeffer fell-ak. Ay wessiɛet a mmi ddunit. Ayen teẓriḍ akk akka-yi merra drus deg wayen illan deg-s. Ladɣa yella deg wawal, qqaren-as ffeɣ berra ad timɣureḍ." Settut-ayi mi s-tessegra s lehdur-ayini, teǧǧa-d ssem-is kan teffeɣ, teǧǧa-d akken mmi-s n sselṭan mazal yesmuqul deg ṭṭaq ɣer berra. Xerṣum aqcic-nni mazal ur tekkis ara deg-s lewhama, iqqim inṭeṭ ɣer ṭṭaq-nni, iṭṭalay yesmuqul lammi d-yuɣal baba-s yufa-t-id akkenni. Mmi-s iẓra-t-id kan yuzzel-d ɣer ɣur-s, iṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Nni-as: "Ttɣileɣ a baba d tidet tḥemmleḍ-iyi, tḥubbeḍ-iyi. Tura ẓriɣ d acu i teffreḍ fell-i deg wasmi d-luleɣ ar ass-a." Nni-as: "Ihi daɣ d tazekka ad serǧeɣ aɛudiw-nni d-ilulen akken yid-i, ad ffɣeɣ yes-s ad waliɣ ddunit." Baba-s imir isṭebṭeb-as ɣef tayet-is, ad s-ikkes lɣiḍ. Nni-as: "Ala mmi ɛzizen, ur tetter ara. Nekk d tuggda i ugadeɣ fell-ak, d kečč kan ay sɛiɣ, mačči d aɣucc i k-ɣucceɣ. Meɛna tura mi dayen teẓriḍ s wallen-ik, ruḥ ama ad teffɣeḍ s uḍar-ik, ad teṭṭaseḍ s ufus-ik. Mačči akka i tettwaliḍ i teshel ddunit." S azekka-ya, kkren iqeddacen-nni, berdɛen-as-d, sserǧen-as-d aɛudiw-is, win akken i d-ilulen asmi d-ilul netta. Ikker yuli fell-as irkeb, isedda-yas-d baba-s sselṭan iɛessasen ara iḥadden fell-as. Yiwen yezwar, wayeḍ yeggra, yiwen ɣer tama tayeffust, wayeḍ ɣer tama tazelmaḍt. Akken kan i d-ldint tewwura n ssraya-nni, yeffeɣ-d, yefreḥ nezzeh mi yeẓra iberdan n temdint-nni. Dɣa ula d aɛudiw-nni yefreḥ, ixaq ula d netta ɣef berra, deg wasmi d-ilul ur tt-iẓri. Akken kan i slan medden ad d-iffeɣ mmi-s n sselṭan ad iddu deg iberdan, ffɣen-d merra deg yexxamen, ssejbawen, sɛinqiqen ad t-walin, bɣan akk ad t-ẓren, deg mi d-ilul ur t-ẓrin. Ihi akken kan i inebbeh mmi-s n sselṭan f uɛudiw-is ad ibdu tikli, iserreḥ-as yar urabaɛ d uqlaqal lammi yerwa aserwet deg lɣaci. Ur innum ara yeẓẓar akk akken lɣaci, irnu ur issin ara iberdan. Ihi irekkeḍ-iten merra deg ubrid-is, arwa asruffes deg-sen. Wa yerẓa-t, wa iɛeyyeb-it, wa yesderɣel-it. Lḥaṣun icewwel merra medden, ixdem deg-sen afernas, lammi yuɣalen medden daɣen ttemxaṭaren aniwa ara yerren mmi-s n sselṭan ɣer ssraya-ines ad s-fken arraz. Lammi yewweḍ wawal daɣen ɣer settut-nni yellan akken d ssebba mi d-iffeɣ, tenna-yasen i daɣ d nekk ara t-irren. Tɛedda tṣubb-d ɣer ubrid, netta ladɣa mmi-s n sselṭan mazal iɛeffes irekkeḍ medden s uɛudiw-is. Lammi tt-id-yemmuger, drus kan akka tilaq idhem-itt, tɛedda tunef-as teǧǧa-yas-d abrid, tenna-yas: "Uh, d acu i k-yuɣen akka mmi-s n sselṭan? Atan ur teḥsibeḍ ara akk medden, tettɣileḍ iman-ik amzun d kečč i yuɣen lunǧa." Mmi-s n sselṭan mi d-isli lehdur n temɣart-nni, ijbed deg ṣṣrima-nni deg ufus-is s wayen illan deg lǧehd-is, iḥbes-d aɛudiw-nni. Nni-as: "Wa tt-ilan lunǧa i d-tenniḍ akka, amek tga?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Lunǧa d taqcict ifazen, i icebḥen, i iḥercen. Lameɛna tezdeɣ anda ur tezmireḍ ad tawḍeḍ, tezger akkin i sebɛa lebḥur. Ma d yemma-s d tteryel neɣ d lɣula, d tin itetten imdanen." Iɛedda inna-yas: "Qesmeɣ fell-am s Rebbi ma ur yi-temliḍ amek ara awḍeɣ ɣer ɣur-s." Tekker lɣula tenna-yas: "D ayen kan i yi-d-yeggran. Kečč s akken kan i teffɣeḍ deg ssraya n baba-k ur tessineḍ acemma deg ddunit, ad ruḥeɣ ad k-ḍeyyreɣ ɣer tuɣmas n tteryel. Alamma ɛziz, siwa tayi ur xeddmeɣ ara." Teǧǧa-yas-d awal-ayi kan, teffafi truḥ terwel ssinna. Teǧǧa-d imir mmi-s n sselṭan yeldi imi-s kan, iqqim akken iḥar yettxemmim. Iɛedda ijbed deg ṣṣrima n uɛudiw-is, ibren-d s tuɣalin ɣer uxxam. Ikcem ɣer texxamt-is, isekker-d tawwurt, iṭṭef-it leḥzen d ameqqran. Deg wass-nni ur yelli deg lɣerḍ-is, ur issaben ussan-is. Lammi yewweḍ teṭṭef-it tawla s wayen i d-isla ɣer temɣart-nni. Xersum ur itett, ur ittess, ur iggan, anagar i yettxemmim ɣef Lunǧa yelli-s n tteryel i izedɣen agemmaḍ akkin i sebɛa n lebḥur. Ihi sɛedda acḥal n wussan netta akkenni. Ixemmem, ixemmem, armi d-yufa tuffɣa, izga-d belli anagar tamɣart-nni t-yessuṭṭnen akkenni, d nettat kan i izemren ad t-id-issufeɣ deg wayen yella. Issexdem allaɣ-is, yufa-d tiḥilat amek ara tt-id-issenṭeq. Dɣa akka d-nenna ussan-nni, isekkeṛ wul-is ur itett ur ittess, kul ass ittas-d baba-s ɣer texxamt-is, ittḥellil-it ad yerr kra deg imi-s ad t-yečč. Netta yettgami, kra ur t-issaben deg imi-s. Armi d asmi s-tendeh tekta-yi deg uqerruy-is, inna-yas: "A baba, ccihwaɣ-d a wi ččan afṭir uqessul ara d-iwwen deg ufus n temɣart n flantiya." Mi yesla akka i baba-s agellid, indeh imir f iqeddacen-is ad ruḥen ad d-awin tamɣart-a i d-issuter akka mmi-s ad s-tɛell afṭir uqessul. Ladɣa d tamɣart-nni d-yusan akken tikkelt tamezwarut ɣur-s ad tẓer i tsetḥilat, d nettat daɣen i s-d-yudren llunǧa yelli-s n tteryel. Iqeddacen imir ruḥen ad ssutren fell-as deg temdint, qellben fell-as deg iberdan, deg izebqan, deg ixxamen, lammi tt-ufan, wwin-tt-id imir ɣer ssraya n sselṭan. Tuɣ nnan-as deg ubrid i wacu, tewweḍ-d kan teyra tarbuyt i ufṭir uqessul, teggar-as merra ayen i s-ilezmen d leḥwal. Ma d mmi-s n sselṭan, illa yesmuqul-d kan akka deg-s s tuffra deg umkan anda ur tt-id-teẓẓarit ara. Iǧǧa tarbuyt-nni lammi tebda trekkem treǧǧef. Akken kan i iwala tamɣart-nni teddem-d taɣenǧawt, teyra afus-is bac ad teɛreḍ lemleḥ kan, ineggez-d ssihin ssihin, iṭṭef-as afus-is. Nni-as: "Tura ma ur yi-ttemliḍ ara anda i tella Lunǧa, ad am-greɣ afus-im deg terbuyt-ayi ad iww akken deg lmerqa-nni." Tin tɛedda tɛeyyeḍ kan, win inna-yas: "Ccet, ɛeyyeḍ neɣ qqim. Yak deg sya ara d-awḍen, tuɣ ad d-afen dayen afus-im yerɣa yewwa deg terbuyt. Meqqar ini-d ayen i m-d-nniɣ, tesserseḍ iman-im ay axir-im." Winna tuɣ mazal akken yeṭṭef-itt iɛeṣṣer-itt deg ufus-is, tuggad. Tebda imir teqqar-as-d. Tenna-yas: "Lunǧa mmi, d yelli-s n tteryel neɣ lɣula. Tezdeɣ deg ummaṭ akkin i sebɛa lebḥur. Nekk ur bɣiɣ ara ad k-d-iniɣ deg tazwara, laxaṭer ugadeɣ ad tessaǧǧuḍ aqerruy-ik fell-as." Ad tessaǧǧuḍ, yeɛni ad tezzenzeḍ. Tenna-yas: "Xerṣum ihi mi akka tbegseḍ-d ad tawḍeḍ ɣur-s, atan ad k-d-mleɣ." Tenna-yas: "Di tazwara, ilaq ad tezgreḍ i sebɛa lebḥur. Ssin akkin imir ad tezgreḍ, ṭṭef abrid ɣer tama ansa d-yettali yiṭij alma tufiḍ-d iman-ik zdat wexxam-nsen. Lameɛna ɣur-k ad k-tẓer yemma-s, ma ulac tečča-k. Atan ad tafeḍ tebra-d i umzur-is d akemlan lammi tezzuɣur-it f wakal. Atan ad tafeḍ ṣṣifa yebhan, amzur-is d akemlan lammi tezzuɣur-it f wakal. Tiniḍ-as imir: yya-d ad kem-awiɣ anda ara tidireḍ ɣ imdanen, ad temmageḍ d tameṭṭut ugellid fell-asen, uqbel ad truḥ ṣṣifa-m ad yeɣli zzin-im ad tettun medden." Lammi dayen tfuk ameslay-is, tenna-yas-d, win imir ibra-yas, iserreḥ-as i ufus-is, indeh f iqeddacen-is ad s-d-fken takemmust n yedrimen s wacu ara tkemmel ussan-is, serrḥen-as imir ad tuɣal ɣer wexxam-is. Armi d azekkuya, mmi-s n sselṭan iṭṭef abrid-is ad ihum, ibges-d ad izger i sebɛa lebḥur ad hen-iɛum, iṭṭfer abrid ara t-yawin ɣer Lunǧa. Baba-s izga yettḥellil deg mmi-s ad irr aṭar, yegguma. Nni-as: "Nniɣ-ak a baba, ɣef Lunǧa kra yellan ɛemmdeɣ fell-as, ur yi-tecqi ula d tarwiḥt-iw ma tebɣa lmut ad d-tas." Ihi teddu izger di lebḥur. Anda i yufa iṣeyyaden, ahni nṭeṭ as-d-fken afus almi izger i sebɛa lebḥur. Mi yezger i lebḥer wis sebɛa, tuɣ yeɣli-d yiḍ. Yensa dinna, iruja alammi d taṣebḥit ad iwali ansi ara d-yali yiṭij ad iṭṭfer abrid-is. Tamacahut mazal-itt ɣezzifet, surfet-iyi kan ay aytma d ayen i s-kfaɣ taswiɛt-aya ad rejistriɣ deg-s, imi l'enregistrement akked lmontaj yettaṭṭaf-iyi xilla lweqt, ayen i d-yeggran ad t-id-nkemmel ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ilit kan did-neɣ, tefkem-aɣ-d afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement, neǧǧa-ken di lehna.